Bang Bet. Oke, my bro. Jadi sekarang mau kemana nih? Lu mau masuk? Nah, keluarin lagi deh, Bang, centeng-centengnya, Bang. Kalau emang Lu ngapain kecil-kecil di sini? Gede-gede bohong dia. Eh, gede-gede lu bohong. Bohong gimana? Yang penting lu pulang nih, gua kasih duit 1.000 lu pulang ya. Eh, bujuk. Hah? Jangan lu berani sama gua. Berani. Lu berantem sama gua. Berantem. Lawan dah. Jangan salah, Bang, kecil-kecil begini kemarin diadu Jakarta Melar, Bang. Menang. Kalah lawan Bemo. Buset, gua tak menang. Lu nggak takut? Enggak. Lu pilih yang mana? Buset. Anak. Bro, lu jago amat harus lu mukul lu bego. Jangan lu malu, buset. Ya emang pengen tahu aja. Udah lo, latat-latat aja pukul mukanya. Atas pelotot, Bang. Pulang sono. Tangan dia pendek, tangan lu panjang coba tuh. Lucu. Coba mukanya nggak bisa pakai dipegangin. Coba mukanya nggak bisa pakai dipegangin. Pukul. Tuh, kagak nyampe. Ayo pulang lagi. Iya. Lagi nyampe. Mundur. Udah pulang aja. Udah, Ya. ambilan dah. Ganti dah yang gedean dah. Ganti dah yang gedean. Nih, Bang, nih. Saya bawanya jauh nih, Bang. Nih, bikinnya dari kayu apa dah, Bang? Kayu gelondongan kali mah. Baru lihat saya emang jagoan hitam. Jangan salah, Bang, hitam-hitam melihat mainannya, Bang. Oh begitu? Iya, coba hutan lihat. Jangan salah kalau abang pada kejengkang ya. Udah kemarin bak-bakan lu. Yang dipotong lu. Lu berani sama gua? Hah? Berani sama gua? Berani. Nggak takut? Kagak. Jadi. Buset, ditengkuk. Nah, abang lihat hitamnya, Bang, tuh. Jagoan abang udah ditekuk nih, udah nggak bisa bergerak lagi. Lu ngapa lu, Bos? Hah? Ngapa lu? Pelintir tangan gua, Bang. Lu bagaimana sih? Lu gua jalan nih, gua udah ajarin bertahun-tahun masih gitu aja. Gimana, Bang? Dari Entar itu dulu. boleh masuk? Entar dulu masih ada. Oh, masih ada? Masih banyak. Masih banyak. Masih gelondongan di belakang lo. Gua belum bikin tapi. Nih satu lagi nih. Lagi, Bang. Gua lawan lagi datang, gua habisin. Nih sebelah gimana lu kenal? Masih sanggup? Mas sanggup? Udah nyarap belum? Dah. Udah. Nol. Lu lawan lagi dah. Hah? Berani? Kaget dong? Kagak. Coba gua pengen tahu. Langsung berantem. Jatuh lagi, jatuh lagi. Eh, jago lu udah dua jatuh nih. Gimana, Bang? Apa boleh gua masuk? Eh dulu, Bang. Susah amat gua masuk kemari ya. Ya entar dulu. Eh Bang, nih lu kenalin gua jambul anak cilincing, baju merah. Lupa gua kancing. Lu ngomong pada jangan bikin gua pusing, ntar gua cacak pala lu bikin layar kucing, mau? Iya. Eh. Mama gua mak bendot nih, asal lu tahu. Bajunya hitam bukannya codot. Gua codot ini, Bang. Lu bicara jangan patat-potot. Gua tendang set di gua tahu. Gila. Eh Bang, lu kenalin nih golong gua. Namanya Suta Google, udah recok, udah neman beling. Lu ngomong jangan bikin gua bacok kaki lu bikin suling lu mau. Lantaran golok lama-lama kita gak jadi masuk nih. Dalam ada dangdut nih oke nih, bikin suling lu. Eh, golok gua si Matroji namanya. Matroji? Siang malam gua mau ngaji. Buset. Di Tegal Rotan di alang-alang udah pernah goji. Maju selangkah gua keluarin yang punya biji. Buset. Punya biji sekarang gini dah, Bang. Apa mau? Abang jangan tanya dah. Ah, Jadi abang masih berani sama saya? Udah jelas dong, gua mau masuk, iring-iringan gua mau masuk. Oh gitu abang jadi kagak takut nih. Kagak takut. Abang kagak nyesel dari rumah kita abang jadi janda. Enggak, Kagak nyesel. sama sekali. Jadi janda bininya. Eh, ya, buset. Lu kok mati dong? Lah kan gua bilang tadi. Lu nyesel lah kata bilang jadi janda. Anak gua udah dua, lu. Lawan dah bang. Eh, sekarang begini. Anak ayam mati di lumbung, mending dibungkus pakai kain hitam. Eh, tukang tabuh jangan pada ngelamun pukulin kendang, gua mau berantem. Pegang. Ini namanya jambul ya? Masa ulang Kasihin bang, PJ bang, sian bang. Mana hati-hatinya itu bang. Pale abang apa kita tabok begitu? Ah, gua balas tenang. Balas bang, kagak terima nih. Orang timbang palanya. Makan pencarian lu bang lo. Rasa apa tuh bang? Habis beol kagak cebok. Jorok amat jagoannya bang ya. Wah, makan jengkol. Kali lagi ah. Woi. Woi. Ayo. Waduh, wah, malu kamu yang beneran saya udah begini bang. Stroke apa? Bang, masih eling. Halo. Jatuh gua. Waduh, gimana bang harapan saya abang doang ini. Pulang. Lah saya udah pakai jas begini akan saya turun juga. Jatuhin dia. Malu kita kalau dia Wah. jatuh, kita kalau kagak masuk malu nih. Kagak jadi besok pulang. Iya juga. Pulang, pulang, pulang. Eh, bang, udah kepalang bang. Udah kepalang saya bang. Jadi lu ngelawan gua. Lah, gua mau lawan lu. Lu kagak takut. Gua nggak takut. Gua pengen tahu. Sekarang gini bang, abang masih mau maju? Gua masih mau maju. Masih mau maju? Gua masih maju. Gua ke belakang dulu. Lu mau ngapain di belakang? Gua mau ngapain kek? Lu mau ngambil golok. Kagak pakai golok-golokan. Lu mau ngambil kulit. Kagak pakai jeru-jerukan. Apa di mana? Jeburan gua belum diangkat. Lu kok mau berantem kali jemuran disebutin? Iya, kelupaan nih. Udah dendam gua balesin sama dia tuh. Lagi emosi gua. Pak Ipul, tambahin. Musrik. Si. Hei, ya. Sudah jatuh, ada yang udah. Oh. Andre lu keluar ya. Oh. Hai. Golok namanya Andri. Eh, lu kagak tahu. Eh, kemarin habis kelancong nih, di Gunung Gede. Ada ceweknya. Tahu. Bang, masukin lagi apa bang itu muka banget golok bang. Lu takut? Woi, pantang gua. Gua tuh yang pulang dah, di dalam kurang daging nih.